Revelation kiti John henga Thuphon bung 16. Pathen lunghanna khon ho. Chang 1. Chujouvin houin sunga kon chun vantil sagi ho jah a, nangho cheuvin lang Pathen lunghanna sumlheng sagi chu vannoi leiset chunga gabung lhauvin, tia hahsap tah a kisam aw kajan ahi. Chang 2. Hichun vantil amasapen chu achen, vannoi leiset chunga asumlheng chu abung lhatan ahi. Hichun sahem melchihna nei le alim houva chibai boh mi ho ti chunga chun nat hoisetah tina achutan ahi. Chang 3. Chuin vantil anina chun twikhanglen a asumlheng abung lhan ahile, hichu mithi thisan bangin thisan asohtan ahi. Chule ganhing jouse, twikhanglen a cheng jouse, abonchan athigam tan ahi. Chang 4. Chuin vantil athumna chun luidung le twinah ho jouse asumlheng abung lhan ahile, hichun hichu thisan asohtan ahi. Chang 5. Chuphat chun twi vantil chun hitia asei kajai, nang auma, aumsa chule thengtah dihtah nahi. Hicheng jeh a chu nangma hitia hi thu natan ahitai. Chang 6. Ajeh chu amahon mitheng ho le themgao ho thisan anaso ahi. Hijeh a chu nangman jong amahon adon dinguva thisan napeh ahitai. Hichu amaho chandol tah ahi, ati. Chang 7. Chujou chun maichamin hitia asei kajan ahi. Ahi, Pakai Pathen, hatchungnung, nangma thutan vaihom chengse hi akitah in chule adih sohkei e, ati. Chang 8. Chuin vantil alina chun nisa chunga asumlheng abung lhan ahile, hichun miho chu meiya asahgop dingin thuneina apetauvin ahi. Chang 9. Chuin miho chu asajep jeppi chun asanggop tan ahile, hiche suhgentheina sagi chunga thunei Pathen min chu ataitom un, aloupina chu vahchoi dingin alung aheipouvin ahi. Chang 10. Chuin vantil angana chun sahem laltouna chunga asumlheng abung lhan ahile, hichun agamsung mu athim sohtan, chule amaho chun anat thoh lal jeh un alei apet tauvin ahi. 11. Chule anat thoh gim u le atina thoh lal jeh u chun vana Pathen ataitom un, achonnau athilbol uva konin alung aheipouvin ahi. 12. Chuin vantil agupna chun Euphrates luipia asumlheng abung lhan ahile, hichun nisonna lama kona hung ding lengho dinga lampi gotsa aum theina dingin, chuche luipi dung twi chu akangtan ahi. 13. Chuphat chun dragon kamsunga kon le sahem kamsunga kon chun uphoh tobang lhagao boh thum ahungdoh kamun ahi. Chang 14. Hitiho chu thilha ho lhagao ahiuvin, melchihna kidangdang vetsah ahiuve. Amaho chun ima jouse bolthei, hatchungnung Pathen nikho loupi chungnung nia galsat dinga, vannoi leiset pumpia lengho kikhopsah dinga, amaho henga chu chea ahiuve. 15. Veuvin, keima gucha bangin kahunge, koi hile kihong jinga sagoh a auma ajachat kiphon louna dinga aponsil kivetphat jinga chu anunnom ahi, ati. 16. Chuin amaho chun Hebrew paova Armageddon atiu mun laiya chun amaho chu akikhopsah tauvin ahi. 17. Chule vantil sagina chun vanlaijola asumlheng abung lhan ahile, hichun houin a kon le laltouna a konin akichai tai, tin aw sangtah ahung soh in ahi. 18. Hichun kol aphen, aw agingin, van agingin ahitai. Chule vannoi leiset chunga mihem umtila pat chutobang lingpi kihot khalou hel, hitobanga tah chun ling akihot tan ahi. 19. Hichun khopi chungnung chu hop thum akiso tai, chule chidang namdangte khopi chengse chu achim lhagam tan ahi. Chule Pathen lunghan chungnunga lengpiga jukhon chu pe dingin Babylon khopi chungnung chu Pathen anga geldoh jingin aumtan ahi. 20. Chule twikol gam jouse ajam mang gam tan, mo le lhang ho jong akiholmo tan ahi. 21. Chule mi chunga vana konin agih talan khat toh kikot gel in nasatah alhan, hiche gelpi chun asuhgam jeh u chun min Pathen ataitom tan ahi. Ijeh inem itile hichu nasa behseh jenga ahi. Pathen in athu ngailou jouse dingin phatthei bohpeh tauhen.